Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ k'awꞈ caˉ tawˆ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 9 te leh 10. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 9 te leh 10. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ taˍ leh, Ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ maˇ cawˇ. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ shiˍ ve lehˬ maˇ cawˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ ca k'oˆ piˇ tuˬ, shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve htaꞈ law chehˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hkeuꞈ ngaˬ hui venˇ hk'aw loꞈ-e leh, jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ hto piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui venˇ hk'aw g'uiˇ k'oꞈ-e leh, Ngaˬ hui Suˇriˆ chaw hui deh chehˇ taˍ kuiˬ lo gaˬ taˉ peuˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ. Iˉ mvuhˇ leh piˉ laˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, venˇ shaw shehˍ hpaˇ hui htaꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve tawˆ la ve yoˬ. Oˉ k'oˍ meh k'o oˉ k'oˍ caˇ ve, mehˍ tu meh k'o mehˍ tu caˇ ve, hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ leh hk'a gaˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve maˇ cawˬ leh, a shu yawˇ awˬ to po ceh dawˇ leh, a shu yawˇ awˬ bon g'a k'o yaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ma mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve chaw teˇ hpaˍ, uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpu teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ baꞈ uiˍ ve htaꞈ te tawˆ a laˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o uiˍ jaˇ ve awˬ teˇ meunˍ ceh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ awˬ hk'aw leh nyiˇ meunˍ ve htaꞈ k'awꞈ te tawˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ tawˆ jaw ve hpu teˇ meunˍ ve, 5000 ve, 1000 ve, 500 ve, 200 ve, 100 ve, 50 ve, chi ve hk'a peu-eˬ pawˇ g'a kaꞈ, chi teˇ hkui te tawˆ ve teˇ k'uˉ ma-e kaꞈ maˇ cawˬ ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui cawˬ ve hpu teˇ hpaˍ chi awˬ hpfuhˇ teˇ hkuˇ teˇ hkuˇ hk'a gaˬ yawˇ ce k'ai ve hk'a shuˍ, shu ve htaꞈ ngaˬ hui a k'awꞈ vuiˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ nyiˇ pun nyiˇ pun hk'e g'a te vuiˬ caˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh, uˉ peunˍ paˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, yawˇ hui cawˬ ve ma hpu teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ maˇ g'a pawehˇ tuˬ, chi ve maˇ hpehꞈ la shiˍ htaˇ kaꞈ, shi teˇ hpaˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve US dollar teˇ hpaˍ, lehˬ hehˉ paˍ hpu teˇ hpaˍ, shu mvuhˇmiˬ ve hpu teˇ hpaˍ vuiˬ hpoˆ teh ve yoˬ. Vuiˬ teh ve awˬ lawn k'o, shu ve hpu awˬ maˇ ce, ma hpu ce tuˬ tehꞈ shiˍ pa taw, ma hpu hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ k'o, yawˇ hui shu ve hpu maˇ heˆ k'o shi miˬguiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ vuiˬ teh peuˬ sheˍ htaˇ, chi hk'e te ve pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ haˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi, oˉ k'oˍ meh k'o oˉ k'oˍ caˇ, mehˍ tu meh k'o mehˍ tu caˇ ve hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo ca cawˬ la k'o, g'aˇ hteꞈ haˍ k'ai tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 3 te leh 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Yawˇraˍ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Beˍhaˍdaˆ jawˇmawˇ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ ca caw hoˆ la ve, teˇ hkui teˇ hkui ca te luˬ la ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Eˇliˇshehˇ chehˇ taˍ ve pa taw te luˬ maˇ g'a taˉ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ pawˆ lehˬ Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ caw hoˆ a laˇ ve chi awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ, venˇ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ haˍ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh haˍ la ve le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ k'o jawˇmawˇ geh laˬ ve, aˉ nyi htaˇ k'o ngaˬ yaˇ teˇ caˇ, shawˉ pawˍ k'o yawˇ yaˇ teˇ caˇ k'oˆ leh jehˬ daꞈ leh, aˉ nyi k'o ngaˬ yaˇ teˇ caˇ ve, aˉ nyi yawˇ yaˇ teˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, maˇ teˇ caˇ laˇ ve k'oˆ leh ca taˍ la ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, k'oˆ gaˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve Yawˇraˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ htaꞈ ca kuˬ tcuh ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o le, shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, jawˬ meuˇ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caꞈ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ g'a hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ ve maꞈ moˍ htaꞈ shaw shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve a maꞈ teˇ g'aˇ chaw, Maˇ yonˍ, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ le. G'uiˬsha yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ leh yaꞈ puiˉ te kaꞈ shawˉ pawˍ awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ leh jawꞈ caˇ ve k'oˆ chaw caˇ hpehꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, Oˇ hk'e k'o nawˬ mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ aˉ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ caˇ taˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw kaꞈ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh, venˇ jaˇ lo k'o, Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ caw hoˆ taˍ ve awˬ kaˍ lo a shu chehˇ taˍ le k'oˆ k'o, hkeꞈ tuˬ paˍ awˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yuˇ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ venˇ hk'aw kaꞈ k'awꞈ loꞈ e maˇ gaˬ. Oˇ Suˇriˆ chaw geh kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Oˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Choˬ kaˬ lo chehˇ leh meuꞈ suh laˇ. Maˇ heˆ k'o venˇ hk'aw k'ai leh g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ Suˇriˆ chaw geh k'ai k'oˆ lehˬ, g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ Suˇriˆ chaw geh k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ lawˬ le k'oˆ k'o, hkeꞈ tuˬ paˍ awˇ g'aˇ Suˇriˆ chaw geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ chaw hui teˇ hpaˍ ve naˍ paw awˬ hk'aw lo Hiˉtiˆ chaw leh Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca ga tuˬ laˬ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hkawˇ hk'e le te leh kaˇ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ chi kaꞈ kawˆ jaˇ leh a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh hpaw-e ve yoˬ. Hkeꞈ tuˬ paˍ awˇ g'aˇ chi oˇ kaˬ lo gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ laˇ mawˬ. Leh aˉ poꞈ k'o teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'aw k'ai ve hpu shi teˇ hpaˍ hk'a biˇ teh laˇ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ teh laˇ ve maˇ naw yawˇ hui heuˆ gaˇ ve hk'e g'awˇ heuˆ leh caˇ chehˇ leh caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ yaꞈ nyi awˬ choˬ kaˬ lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a bvuhˆ g'a caˇ leh hpu shi hk'a biˇ g'a caˇ leh hpehꞈ sha chehˇ htaˇ, venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meuꞈ ku kaˆ ku te chehˇ taˍ ve aˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ hto piˇ leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Chi ve htaꞈ shawˉ pawˍ naꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui k'awꞈ law chehˇ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ puiˉ ceh g'a hto piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh jehˬ daꞈ leh yawˇ awˇ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh, venˇ shaw shehˍ hpaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ kaꞈ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ leh ca nyi peu peuˬ hk'awꞈ nawˉ yoˬ law tehꞈ k'oˆ leh, Saˍmaˍriˆ venˇ ve yehˬ miˉ htaꞈ hpaw hpyaˇ leh venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'uiˇ tawˆ e leh, Suˇriˆ chaw hui deh taˍ kuiˬ ve aˉ poꞈ hk'aw lo mawˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ naꞈ k'o chi hk'e hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ kanˉ te paˍ a maꞈ chi teˇ g'aˇ lehˬ, shu chaw caꞈ heuˆ beuˆ heuˆ leh paiˍ leh shu naˆ pehˍ leh suh taˍ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ nyi ma taˍ hk'aˇ, daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chi, a shu ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, chi hkeꞈ tuˬ paˍ awˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ awˇ maˬ hk'e ngaˇ maˬ hk'e yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, hkeꞈ tuˬ paˍ awˇ g'aˇ chi ve lehˬ, yawˇ hui chehˇ taˍ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve k'o, meuꞈ suh tuˬ ve htaꞈ shiˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te tuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ la ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ la ve yoˬ. Aˬ ma hkawˇ k'o, စိုးစံလိုသောစိတ်ဓာတ်, k'ai-a nyi gaˇ ve, te-a nyi gaˇ ve, liꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, venˇ hk'aw k'ai k'o g'a caˇ ve mehˆ pa taw, Suˇriˆ chaw geh k'ai leh oˇ tiˇ pehˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, choˬ kaˬ lo chehˇ leh maˇ hpehꞈ, choˬ kaˬ lo chehˇ-a k'o meuꞈ suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve, uiˍ la mvuh la kuiˬ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ teh taˉ leh teˇ kaˬ lo k'ai tuˬ ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui lehˬ Suˇriˆ chaw deh kuiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ca mawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haˍ jaˇ haˍ jaˇ k'oˆ leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ ceh tiˉ lehˬ faˆ hkoˆ hk'e le te hk'awˆ chehˇ-a ceh k'o lehˬ, chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, tawˆ e loˬ k'ai loˬ teˇ kaˬ kaˬ k'ai loˬ g'a caˇ kuiˬ g'a dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ kaˬ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ chi hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ-oˬ le k'oˆ k'o, k'ai ve yoˬ. G'a hk'awꞈ g'a caˇ tuˬ cawˬ ve le. Htaiˇ miˬ laˇ, Singapore laˇ, Malaysia laˇ, Indonesia laˇ, Korea laˇ, Japan laˇ, UAE laˇ, hk'a k'ai g'aˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hpeˆ dawˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh k'ai chehˇ ve, maˇ k'ai g'aꞈ maˇ hpehꞈ-o. Chehˇ-a k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ, chehˇ-a k'o dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ hui tawˆ e ve yoˬ. Tawˆ e ve pa taw kaꞈ, hpehꞈ sha k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˇ k'ai k'o, hpehꞈ la hk'aˇ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ nyi maˇ Laˇ huˍ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, mvuhˬ tawˆ leh mvuhˬ kuiˇ ve hk'e le k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ yehˇ taˇ jaw peuˬ ve yoˬ le. Mvuhˬ tawˆ leh mvuhˬ kuiˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ htaꞈ maˇ baˬ taˍ ve, maˇ hpaˆ taˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ baˬ taˍ ve, maˇ hpaˆ taˍ leh teˇ kaˬ maˇ pa maˇ peˍ maˇ pa ve ceh ceh, ngaˬ hui awˬ pon uiˍ la mvuh la leh g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui tawˆ e tuˬ k'ai tuˬ te tuˬ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ ve awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ chi ve awˇ g'aˇ lehˬ, venˇ hk'aw lo yawˇ hui loꞈ e ve hk'e k'o ca meuꞈ suh ve ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇ hk'aw lo loꞈ e k'o ca meuꞈ suh ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, oˇ kaˬ lo Suˇriˆ chaw geh k'ai leh tiˇ pehˍ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, maˇ tiˇ pehˍ laˇ k'o g'a caˇ-oˬ hehˉ, tiˇ pehˍ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh dawˇ chehˇ leh, Suˇriˆ chaw deh chehˇ taˍ kuiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, yawˇ hui loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ haˍ jaˇ k'oˆ leh chehˇ ve ceh tiˉ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a le, mui a leh teꞈ chiˉ hpehꞈ la maˇ g'a. G'a hpeˆ dawˇ tuˬ yoˬ, g'a coˇ caˇ tuˬ, g'a k'ai tuˬ yoˬ. awˬ pa awˬ e yehˬ g'a teh aˉ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ hk'aˆ, a shu yawˇ ve venˇ mvuhˇmiˬ, a shu yawˇ venˇ htaꞈ teh aˉ leh, ngaˬ hui awˬ pon Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'e le ve naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon k'o Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ awˬ pon pehˇ g'uiˬ nuˇ ciˉ g'uiˬ tawˆ ve, bon g'a shiˉ g'a ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon uiˍ la mvuh la tcuh laˇ tuˬ ve awˬ ti hk'aw cawˬ le. Chehˇ kuiˬ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ maˬ chaw shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkiˬ tuꞈ paˍ k'oˆ ve pa taw chaw geh maˇ g'a chehˇ, chaw daꞈ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ maˇ shawˍ laˇ, yawˇ hui htaꞈ maˇ caˆ laˇ, yawˇ hui htaꞈ venˇ jaˇ lo ceh, yawˇ hui htaꞈ hk'aˆ jaˇ lo ceh, shawˍ baˬ fuiˍ baˬ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui hpu shi teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ dawˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ shawˍ baˬ laˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, yawˇ hui htaꞈ venˇ hk'aw maˇ loꞈ la tcuh laˇ ve, shawˍ baˬ chiˇ baˬ laˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ hui chi hk'e te ve maˇ cawˇ. Yawˇ hui htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ piˇ cawˇ ve, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ ca ga piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ venˇ hk'aw lo yawˇ hui jehˬ daꞈ leh k'awꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ cawˬ la tuˬ k'oˆ ve kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ maˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi teˇ kaˬ kaˬ gaˬ e puiˉ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Yoˇsehꞈ hk'e yoˬ law k'o, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ e leh paw sha la ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hawˉ caˇ laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ nyi ma naˬ cawˇ ve k'awꞈ te hk'awꞈ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ naˬ maˇ te hk'awꞈ, G'uiˬsha gu a laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve naˉ. K'o awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve, haiˬ ve htaꞈ haiˬ ve te hk'awꞈ tuˬ maˇ dawˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve nyi ma, chaw yaˇ tehˬ tehˬ ve nyi ma cawˬ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ngaˬ chi hk'e te a laˇ ve teˇ pawˆ ngaˬ uiˍ yaˇ uiˍ tcuhˉ mvuh tcuhˉ gaˬ peuˬ pa taw ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ a k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ g'a ve, awˬ bon te piˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve te a laˇ ve chaw kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ ve te a laˇ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e te a laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui chaw daꞈ ve awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ chi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve naˉ, oˉ k'oˍ meh k'o oˉ k'oˍ caˇ ve, mehˍ tu meh k'o mehˍ tu caˇ ve, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, a shu yawˇ g'a k'o yaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ dawˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ chi ve awˬ taˇ shu kaꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Shu kaꞈ meuꞈ chehˇ ve yoˬ. Shu kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Shu kaꞈ loˍ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ga piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'e ve nyi ma taꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi shu htaꞈ shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ceˇ meh, yawˇ hui g'a taˍ ve awˬ bon shu htaꞈ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ pehˬ piˇ gaˇ ve nyi ma kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Suˇriˆ chaw hui deh taˍ kuiˬ lo yawˇ hui gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Suˇriˆ chaw hui bawˆ g'a laˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ taˍ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ le, lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, piˉ laˬ teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ neˬ hk'a biˇ, iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo hk'a biˇ teh ve, hk'a peu-eˬ yawˇ hui ceh tiˉ, yawˇ hui ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve hk'e, g'a gaˇ ve hk'e, yuˬ gaˇ ve hk'a biˇ yuˬ hpeuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, ca hto-e kaꞈ hpehꞈ ve, venˇ hk'awꞈ maˇ hto-e kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui cawˬ ve chi teˇ ngaˬ hui ceh tiˉ g'a maˇ cawˇ, shu htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ cawˇ law tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma hk'aw yawˇ hui chi hk'e te shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon venˇ hk'aw lo k'ai leh, ca k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui hk'a shuˍ ehˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon g'a la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi shu htaꞈ pehˬ piˇ gaˇ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ceh tiˉ cawˬ leh nawˬ ceh tiˉ hk'a biˇ cawˬ leh nawˬ paˇ yehˬ tcuhˉ k'aw ve, nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve k'o, nawˬ ceh tiˉ hpehꞈ sha leh nawˬ ceh tiˉ paw sha ve chi awˬ maˇ hkawˇ k'o, လုံခြုံမှု maˇ cawˬ leh, safe maˇ hpehꞈ naˉ, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ, nyi hk'aˇ suh tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ awˬ pon hkiˉ tuˬ faˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Meuꞈ ve kaˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ htaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ve teˇ hkui chaw hk'awˇ g'a dawˆ hkanˍ tuˬ naˍ, hk'aˬ ve teˇ hkui chaw hk'awˇ ca hk'awˇ la tuˬ naˍ, hk'aˬ ve teˇ hkui yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ lawn cu yuˬ laˇ tuˬ ve naˍ, chaw ca k'oˆ g'a ve maˇ heˆ le. Ca k'o shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ pehˬ piˇ gaˇ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ taˉ jaw ve naˉ, daꞈ jaˇ ve sha ma awˬ yawˇ cawˬ ve chi awˬ, nawˬ ceh tiˉ ti aꞈ k'o, nawˬ ve awˬ paˇ awˬ keu ve hko teˇ hpaˍ heh teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ daꞈ ve awˬ yawˇ maˇ piˇ k'o, nawˬ ve sha ma chi awˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw awˬ paˇ awˬ keu kaꞈ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la tuˬ loˍ ve pa taw, awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a pehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi ngaˬ hui ceh tiˉ taˇ yehˇ. Loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, pehˬ piˇ leh hk'a shuˍ ehˍ awˬ bon heuˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ g'aꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a yehˇ ve, hk'a shuˍ ehˍ g'a caˇ ve, chi hk'e le ve awˬ bon g'a tuˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma loˍ la le k'o, pehˬ piˇ ve nyi ma teˇ maˬ loˍ ve lawˬ. Nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ g'a ve nyi ma taꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui saˍ kehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ taˉ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ k'o haˉ maˇ hkanˍ-o ve yoˬ. Teˇ pawˆ tiˉ laꞈ haˉ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Suˇriˆ chaw hui deh kuiˬ lo k'ai ve chaw, Shaˍuˆ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ mvuhˇ htiˇ ve a law chehˇ k'o, oˇ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve aꞈ nyi k'o, ngaˬ hui ciˍ yaꞈ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui hkeuꞈ teˇ geh ca hto piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, haˉ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ k'ai leh venˇ hk'aw lo ca hto piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, hkeˍ tuˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ chaw jiˆ oˇ jiˆ taˇ te chehˇ. Shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon shawˉ pawˍ htaˇ hpaꞈ nyi htaˇ, a chi teˇ pawˆ te leh g'a htaˇ, chi teˇ pawˆ te leh hpehꞈ la htaˇ, te piˇ laˇ mehˍ, tanˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ hui chi hk'e awˬ yanˇ maˇ yuˬ jiˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ. Te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ laꞈ haˉ ngaˬ hui maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ le. Aˬ moˍ shawˉ pawˍ naꞈ htaˇ daꞈ jaˇ ve te a dawˇ k'aꞈ yaꞈ puiˉ zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˇ la naˍ maˇ lawˇ na naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ ve a hkaw anˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ taˇ hkanˍ chehˇ, laꞈ haˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi laꞈ haˉ te tuˬ loˍ ve. Laꞈ haˉ maˇ te k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ k'oˆ maˍ laˇ ve, Ngaˬ ve ti mi, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ taˍ ve, chi pa taw ngaˬ ve nyi ma awˬ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ ve. Liꞈ chaw yaˇ awˬ a shaꞈ suh laˇ k'o, ngaˬ hui cawˬ aˉ ve hk'a peuˬ chaw g'a teh baˬ tuˬ ve, ngaˬ hui paw la htaˇ awˬ k'o nyi paw la ve, ngaˬ hui paw la htaˇ le awˬ k'o nyi paw la pa taw shu, ngaˬ hui yaˇ pehˉ keu te leh hawˆ htiˆ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui suh laˇ k'o kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hpa hpu te leh hawˆ htiˆ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ paw la htaˇ ngaˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ hehˉ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ hehˉ laˇ peuˬ k'o hpa hpu hawˆ htiˆ laˇ k'o, taˆ baˬ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui geh teꞈ chiˉ paˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve laˇ. Mehˆ k'o daꞈ ve awˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a shiˍ k'o, haˉ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ te puiˉ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ htaꞈ g'awˬ zuhˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ k'ai sho k'ai puiˉ ve yoˬ. Hkeˍ tuˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve sha taˇ chi htaꞈ haˉ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hto piˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ chaw yuˬ jiˆ oˇ yuˬ jiˆ taˇ te chehˇ sheˍ, taˇ te chehˇ loˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ k'oˆ ve hk'e le, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ hto chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hkeˍ tuˬ paˍ awˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˇ hk'aˇ maˇ cawˬ le, nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hkeuꞈ ngaˬ hui venˇ hk'aw lo k'ai leh ca hto piˇ-a tehꞈ k'oˆ htaˇ, shehˆ g'aˇ chehˇ-a leh mawˇ shaw aˉ taˆ teˇ g'aˇ tiˉ ca hto piˇ tehꞈ maˇ k'oˆ le. Awˇ g'aˇ awˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇ hk'aw lo k'ai leh ca hto piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ nyi ma taꞈ hk'aˇ hawˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ yaꞈ sheh awˬ hkeuꞈ ngaˬ hui ca hto piˇ-a k'oˆ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve shehˆ g'aˇ kaꞈ g'a geh yawˇ geh teˇ geh nyi ma ga ga cawˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ awˬ pon awˇ g'aˇ awˇ g'aˇ teˇ geh te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chi ve awˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi awˬ hkuiˉ puiˍ hkiˉ taˍ laˇ paˍ teˇ k'o teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ leh cawˇ-a ve dawˇ hk'aˇ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ leh g'a ga hpoˆ te ve k'o, hk'a peu-eˬ teˇ geh hpoˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve chi hk'e te cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ k'o, maˇ uiˍ maˇ mvuh la kuiˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve ceˇ, aˉ hkeh yuˬ law k'o, hpa yuˬ law k'o, nehˇ nehˇ k'o fe la ve ceˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pawˇ daꞈ pawˇ daꞈ leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh chehˇ-a, teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te k'o awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ. K'o awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ laˇ cheꞈ la k'oˆ ve pa taw, awˬ moˍ hk'aw chehˇ-a ve k'o, le, nuˇ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma awˉ k'aꞈ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, laˇ teˇ hpaˍ veˬ teˇ hpaˍ awˬ moˍ hk'aw chehˇ k'o, cheꞈ maˇ g'a. Awˬ moˍ hpaˆ leh yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'aˇ teˇ hkeh tiˉ ca te toˇ chehˇ tiˉ k'o cheꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ, a daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ lawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ hk'a lehˬ na yuˬ leh te ve, chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ te g'a ve kanˉ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Lehˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ k'aˉ taˆ ve, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh chiˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ uˉ hkeuꞈ pfuhˇ ve, chi pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh awˬ g'aˇ uiˍ la taˍ ve tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te ve awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'e le, chi association nehˬ suhˉ ve hkiˬ awˬ hk'e k'o hkiˬ awˬ htehꞈ, awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ lonˉ awˬ hk'e k'o awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ lonˉ awˬ hk'e cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ hkawˇ htaꞈ hawˉ lo awˬ yaˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw teˇ geh te ve k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve kanˉ maˇ cawˬ le. Kiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ lehˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e leh ca hto piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hpawˇ lo tiˉ k'o haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon tiˉ k'o sha chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi hk'e haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve te hk'aˇ teˇ hpaˍ chi chaw ngaw maˇ te ve le, oˉ k'oˍ meh oˉ k'oˍ caˇ, mehˍ tu meh mehˍ tu caˇ, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, zuhˬ chaweh vuiˇ vuiˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh teˇ geh hpoˆ caꞈ hpoˆ buiˆ hpoˆ chiˇ hpoˆ pfuhˇ hpoˆ te ve k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ k'o, hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ haˍ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ma ka naˉ 3 te leh 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ suhˉ ve chaw cawˬ hoˆ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yawˇ hui hpaw k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ lehˬ, Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw k'ai leh ha lehˬ ve shaˉ taˇ teˇ hpaˍ hto piˇ ve pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ G'uiˬsha te taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui chi le, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ hk'aw lo ceh taꞈ eˉ laꞈ pehˇ pehˇ leh mui taˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ baˬ lo tawˆ e gaˇ ve, maˇ kawˆ k'o suhˉ saˇ gaˇ ve, k'ai gaˇ ve, te gaˇ ve teˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ca gaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˇ ve hpawˇ lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve nyi ma, shu htaꞈ pehˬ piˇ piˇ-oˆ ve nyi ma, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ haˉ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo co caˇ leh te puiˉ ve nyi ma leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi hpaˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo leuˉ leh biˇ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˆ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ taˍ ve pa taw miˬguiˬ hk'oˆ hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve awˬ lawn teˇ lawˉ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo daꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve hpaˍ taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ te laˇ puiˉ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ taˉ ve Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw hui caw hoˆ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ piˇ lawˬ leh hpaw k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, meuꞈ ve kaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve Saˍmaˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ bon G'uiˬsha te laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ lo kanˉ te taˉ ve hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, nyi ma taˍ hk'aˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ te leh biˇ maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ paw daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yuˬ law k'o, ma mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ leh awˬ moˍ tsuhꞈ hk'a peu-eˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ moˍ tsuhꞈ hk'aw lo teˇ geh chehˇ taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ ve, teˇ g'aˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ pehˬ piˇ leh ga daꞈ ve laꞈ sheh caˉ daꞈ ve leh hk'a peu-eˬ nyi ma sha hpawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh paw daꞈ leh teˇ geh hpoˆ te ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, nyi ma hk'aw nyiˉ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh shoˍ shaˍ pui taˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh teˇ nyi le le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shehˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.